Geliebte Grete, ewas, dos kafut, macht nix. I hab dafür zwa Beideln, egal. Warum i das schreib, hat an ganz andern Grund, und der lautet: In der Lagerhalle, in der i hackl, find i nie a leere Europaletten. I weiß, du denkst dir jetzt, ist der deppert, was scheiß i mi um die Lagerhalle, in der du hackelst und nie a leere Europaletten findst? Goldrichtig, Grete, du hast vollkommen recht. Und aufgrund dessen pudere i di kommenden Samstag in Arsch. Mit beide Beideln. Ist des a Red? Bin i net super? Entschuldige vielmals meine Ausdrucksweise, aber derzeit belastet mich das Meidlinger Arbeitermilieu derart, dass ich außerstande bin, mich anders zu artikulieren. Fürwahr, Tag und Nacht vermisse ich meinen Döblinger Wortschatz. Geschissen, du stinkreiche Hur! I muss buddeln und ruacheln wie a sibirischer Zwangsarbeiter. Und du faule Sau liegst ganzen Tag in deiner Punschkrapferl-Villa im Himmebett. Und in der Nacht hockst im Rauchsalon auf dein Plüschsofa und nimmst Dutzende uralte Männerschwänz ins Maul, du geldgieriges Blasmonster! Verzeih mir abermals die grobschlächtige Redensart dir gegenüber, aber ich kann die Meidlinger Lagerhalle nicht abschütteln. Deren Brodersprache verzauberte meine Maturazunge. Aber ich bemühe mich, geliebtes Gretchen, du liest es ja. Hier und da gelingt mir ein druckreifer hochdeutscher Satz, nicht wahr? Am Samstag wetz i di so lang in Arsch, bis dei Arschloch raucht wie der Schornstein von einer Fabrik. Meine zwa Beideln freuen sich schon, dei After. Hochherzliche Grüße von deinem Popschi-Betreuer Bulli.